mission from Mr.X, Day 4. Are you ready? Let's start. Question. What animal fits in the box? What animal fits in the box? Z, E, R, dog. A, R, seal. Then I is what? If you know the answer, please write it in your crossword puzzle. Today is answer to day 4. ここに答えを書いてみましょう。If you need a hint, please continue this video.If you don't need any hints, you can stop here. 次にヒントが続きます。ヒントが聞きたい人はこのまま動画を続けてください。Hint. Phonics chant. このフォニックスチャンツに答えが隠されています。わからない人はこのチャンツ見てみよう。Alright. この謎解きシリーズと連動したクイズブックは希望される皆さんにプレゼントしています。ゲット方法はこの動画の概要欄から、ぜひご確認ください。Alright, so thank you very much for doing this mission. I will see you in the next one. Have a great day. See you. Bye. 2024年もよろしくお願いします。